Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Sei hei ni aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana, mi tuang online ministry khou meic guayna khang heikumhmei tuang ganv gaymei laatowna bammei hei Ravguangc tuang suaihiam e. Thowkumhmei rui thu heikumhmei tuang ganv gaymei hei laatow bam ni sini laatow ngam makmei pey nai e. Kummei tiki sei hei kabam kabam khou aniu bam lana Ravguangc tuang lat nkingtowna bammei, sei zauctowna bammei kaguay hei Ravguangc tuang suaihiam e ni kum salou ni e. Kumna sei tuang tingmei khou ai meic guayna khou duina na satowlou nimei tuang lat bam hei accountability. Nang ai asei aniu swna bammei, taanna bammei hei gaymei taloumei khang tei gaymei tuang dam nai e. Sina taloumei khang tei simei tuang dam nai e. Simei tuang thay tei kamei kamei taloumei tuang tei meic baihmei rui mi tuang phi tei laa ni tarumh e. Nang na sina taloumei tuang tei meic baihmei rui sina laa ni tarumh e. You are accountable. Kumna aniu accountability sw bammei kiu aniu khou, aniu hei the twmei tei kum salou ni e. Mi tuang mbaanv kandih damc thau rau khou rui na, Eve kanei Adam tuang ganv khou rui aniu zauc e thei, meic baihmei ta aniu nkhamloumei hei Eden Garden khou rui kahou khwan e ni kum ai kum chaklou e. Kalam thu, Ravguangc rui Eve kanei Adam ta tu riu twna saloumei tuang tingthay tei, tumei tuang pari, mi tuang account khou zauc kei the, ai mi tuang pari tei narrate sw dat bam mak sini. Mi khou tei ni Eve kanei Adam kha rui na tabui tuang sw kan cho tw thei, aniu tuang suanmei simei guay ta maansei khang shift swlou tuang, nkhamlou tuang. Adam rui na Eve ta nkhamlou kamei tei aniu guay how e. Genesis 3 tuang 12 khou rui 13 zauc kei the. Kumna kamei rui sa e, Adam ta rui sa the, nang rui na damcloumei ai le bam cham khang damcloumei pui, mi ntumei pui ta rui na akhang tina ai tu tuang de. Adam rui na Eve ta katuang taanc suailoumei ding nkhamlou the. Kabangc khou zauc kei datmei ganv khou Eve rui na thow tang nkhamlou dat bo, Eve rui na nrui tang nkhamlou dat di e. Kumna sa e, nrui tei rui na ata guatpui zaeng khou rui, ata nthiampui zaeng khou rui ai tu tuang de. Karana angguay, Ravguangc le ai rui na tu nina tu tin ding the, ai suai ding the, ai talou kummei ti suai the twmei hei Eve le Adam hei sa mak tuang. Adam rui na Eve tang nkhamlou, katuang suanmei tei, katuang khuay guay tei. Eve rui na nrui tang nkhamlou. Kumna zauhmei ganv khou, kanei tuang result, kanei rui sina talou kummei tuang taanv thay tei, kanei khou keylou dat kan de twmei how e. Nrui khou keylou mak e. Kummei tiki, Eve kanei Adam ti hei, Ravguangc latdanv piu makna kanei saramna ta la tiki meic baihmei tang nkhamloumei tuang thay tei, Eden Garden khou rui kanei tei kapangc thangc nthau pat kamei how e. Aniu tuang maansei tuang nature hei, maansei ganv khat tang nkhamlou bammei hei aniu sina nang swlou nganv sa, talou nganv sa la tiki nang rui meic baihmei tang nkhamlou tuang. Nguay hapchangc za thangc thu aniu nkhamlou bam twna for time being hei tei accept sw bam nuh e. Kummei tiki bumaengh za thangc thu, nang asei bumaengh tuang panty khou lungc suailou kamei, taanc suailou kamei tei tabui nungc sini, mi tuang tei ganv khat khat nang nkhamlou ngam mak ge tini guay how e. Adam rui na Eve tang nkhamlou kan the. Eve rui na nrui tang nkhamlou dat kan the. Mi maansei tuang nature, nang tuang suaimei tei ganv khat shift swlou tuang. Hei tang khou rui na aniu kabangc khou zauc kei the. 1 Samuel 15 tuang 20 le 22 khou zauc kei the, aniu guay how puni. Saul rui ni katuang suanmei, katuang kamei hei accountability, accountable naimei kamei de na. Kummei tiki kamei rui na Israelmei nunc guay tang nkhamlou kamei tuang akhat aniu guay how e. Ravguangc rui na guangc Saul khou sa e. Kamei hei Israelmei tuang guangc sw bam the Saul hei. Nang ta lana Amalekmei nunc guay tei tei swluai ngam tho, rih sw lana mi nunc guay tei swmutlou tho. Kummei tiki kaniw tuang khiu khing, kaniw tuang kiruai ram akhatna si nang kahilou nuh mak ge de. Saul khou kadilou the. Ravguangc rui na mi tuang lat kang e salou the. Rih tei sw kei the, Amalekmei nunc guay tei rih swluai the. Kummei ganv khou Israelmei nunc guay rui na Amalekmei nunc guay tuang khouringh khou na, lauziu kuanc khou, ziu kuanc khou, guay kuanc khou rui lana kaniw guay raw lana, tu lana, matha mala ta bammei ganv khou, takumh kan tha, Samuel rui sa the, nangniw Ravguangc latdanv liam the. Ravguangc rui na nangniw khang, nangniw tuang taanv thay tei nangniw laatow puni thi de, twna Samuel rui samei ganv khou Saul rui kumna sa kam bo. Saul rui Samuel khou sa the, ai thu Ravguangc latpiu de, tiki amei nunc rui Amalekmei nunc tuang khouringh laa tu tuang de. Saul rui na katuang nsuanmei kaguay ta ai riu e tw mak tuang, Amalekmei nunc guay nkhamlou tuang. Accountable swmei thu kamei Saul tei di the ti tuang e. Kamei rui na Israelmei nunc guay ta taanv nimei tuang thouc tei taanv ma, Ravguangc rui kum riu de twloumei tuang latdanv guay tei kamei piu mak la di, kamei Israelmei nunc guay ta nkhamlou tuang. Ai thu Ravguangc nang latdanv piu de. Tiki Israelmei nunc guay rui nang latdanv piu makna, Amalekmei nunc guay tuang khouringh khou na tei laa tu bam tina de. Mi hei aniu maansei tuang reaction Bible khou hei mpeyna how key e ti tuang e. Hei tangv khou rui na, Pilat rui ni, Jisu Khrista ta swluai khang latdanv patmei, swluaimei kamei rui de. Kummei tiki kamei rui na maansei nunc guay tang khamlou kan tuang. Jisu Khrista ta taw hei kakhuay mak khe ni twmei, meic guayna rui kau lana sa bammei khwan tei chumei ganv khou, mi ti hei swluai nimei hei ai thay mak ge de. Rommei sipai ramei ni Jewsmei nunc guay ta kamei nkhamlou lana, ai thu mi lam khou thaymei de kabangc khiu kan tuang Pilat rui. Kummei tiki kamei accountable sw tu kamei the tuang e. Kamei latdanv pat tang kan the Jisu Khrista ta swluai khang. Kummei tiki maansei ganv khat tang khamlou tuang. Kummei tiki aniu maansei khat khang nang tuang taanv simei kaguay tei nang khamlou bam sini, nang tuang taanv phi, simei tuang taanv phi tei tu aniu meic guayna hei kamei kamei taloumei chuat tei, nang taloumei tei gaymei tuang taanv the, nang gaymei tuang result phang puni. Simei tuang taanv talou e tei nang simei tuang result phang puni e twmei ni guay how e. Eve kanei Adam rui na, Adam rui na Eve tang kham, Eve rui na nrui tang kham, kanei nkham bam se kanei tuang simei taanv guay tei thu, kanei khou keylou kan de ti tuang e. Meic baihmei nang kham sing kha bam sini, kanei ti hei Ravguangc rui na Eden tuang pikuan pang thang kanei tan diu galou kan e. Nang sei gayna talou bammei tuang taanv thay tei nang kathay suaimei nang phang kan de, meic baihmei laatow tu ramei. Nang simei taanv thay talou the, nang simei tuang taanv thay tei nang laatow puni. Kum zaeng khou nang rui taloumei tei nang khang de twmei hei aniu Bible khou zauc the. Ezekiel 18 tuang 20 le 30 khou pac key di how puni. Paap taanv puimei thei puni twna sa e. Paap taanv puimei ti thei khang de, meic baihmei thei tu ramei. Kum timei zaeng khou rui Ezekiel khou saloumei, kanac rui kapu paap khatni kapu rui kanac paap phungc kazauh lak ge. Nang nac rui taloumei tuang paap tei kapu khou keylou tu ramei. Kapu rui taloumei tuang paap tei kanac khou keylou tu ramei. Kapu rui taloumei tei kapu tuang paap taanv thay tei kamei laatow puni. Kanac rui taloumei tei kanac tuang paap tei kamei karana kakhang de ti tuang e. Nang rui ai rui taloumei simei gaymei taanv thay guay tei nang ai aniu laatow khang de. Kum zaeng kabangc khou sa e, meic gaymei katuang taanv phi tei mphang puni, khatni meic simei rui katuang simei taanv thay laa puni. Kum zaeng khou Paul rui na Galatian khou salou kamei tei ne, thow puni maansei rui na kamei kamei taanv bammei karang karana examine sw kandiu twna sa e. Ai taanv bammei sw bammei sa bammei nchumh dei, gay dei, mi nthui dei, mi nuh dei, mi tei nang zauc lana sw kandiu twmei hei Bible khou. Kumna kamei rui na gayna talou themei khou tei karana kamei de ne laa nimei twna sa e. Kumlana ganv khat ganv khat rui na kamei talou kamei tuang taanv thay tei kamei laa kani de, mi tuang purit tei kamei phungc puni de. Galatian 6 tuang 4 le 5 zauc key the, Paul rui nimei tei nthan thiak thiakna aniu khou diloumei how e. Kummei zaeng khou rui na sa e hei, aniu tuang panty khou nang tabui tuang talou bam tuang, nang gaymei taanv talou the nang tuang taanv thay tei accountability nang de tw tuang e. Nang gaymei talou tei nang now swan phang tu ramei, nang nac nunc guay khang gaymei phang tu ramei, nang taloumei pu tei, taloumei pui tei. Kalat tu Ezekiel khou sa kamei kumna nang nac tuang paap tei nang khou keylou tu ramei, kapu tuang paap tei kanac khou keylou tu ramei, nang ai talou kamei tei katuang katuang karana katuang purit tei phungc nin de. Kumna Job 34 tuang 11 khou ni zauc e the. Mi hei Job tuang khuay e sa tu ramei. Kummei tiki Ravguangc thu nchumhzihmei Ravguangc de, paap taanvmei pu ta paap taanv thay tii puni, gaymei taanvmei tei tei gaymei tuang taanv thay puni, taanv thay tei tii puni twmei hei kamei rui na suna ryanrana bammei ganv khou kapammei Elihu rui na guangna kata kamei rui talou kummei tuang taanv thay tei taanv thei layna Ravguangc thu mei khang tei talou tuang di de. Samei thu Elihu rui na Job tei kakhuay nai tina de. Ravguangc rui kakhuay makmei khang ta tabui nungc sin ray mak ge tw tuang e. Tiki twmei tuang lam khou ai Job ta kakhuay naimei makmei lou ramei tiki thu Elihu rui ningmei tuang chwn tei Ravguangc thu nchumhzihmei Ravguangc de, nkhuaymei ta nkhuaymei taanv tii puni, nchumhmei ta nchumhmei tuang taanv thay tii phang puni twna Elihu rui na Job khou pana bammei pasa bammei tuang lakang de. Job kakhuay nai tei mi kata ray tu ramei aniu meic gay ni thay katuang pary tei context tei kata trial sw tuang de. Kummei tiki Elihu rui samei thu Ravguangc thu nchumhzihmei Ravguangc, nang sina taloumei pu khang sina phang puni, gayna taloumei khang ta gayna laatow puni de twmei kata sa bammei tuang lakang e. Kummei zaeng aniu tuang Ravguangc hei thu nang simei tuang taanv thay tei nang laatow khang de tw tuang e. Gaymei taanv bammei khang tei gaymei laatow puni. Taanv na ramei, nang asei sina sa patlou kamei nang lakang tei, nang tuang lakang thay tei nang laatow puni tw tuang e. Aniu bumaengh tuang panty khou nang rui taanc suailou kamei, sw suailou kamei tabui nungc si maansei khang khamlou ngam mak ge tw tuang e. Nguay hapchangc tuang zat tuang tuang ai sei maansei khat ta sw kasilou the, ram thu taanv khat taanc suailou the. Maansei tuang mikzauc khou tu mipu ta ri di chu ai ri ramei tang mata khat nang khamna duak bam nuh e. Mi tei Bumaengh tuang panty khou tabui nungc sina nang talou kummei tuang thay tei ganv khat ta nang nkhamlou ngam mak ge tw tuang e. Kum tina taanv na ram mak ge, lat ni de. Proverb 12 tuang 14 khou zauc e thei, nang lat thei layna nang taanv phi la puni e twna sa e. Kataanv tei kakhou guanglou dat tuang de. Nang sei sa patlou kummei tuang lakang tei, simei lakang salou tei nang tuang lakang thay tei nang khou guanglou dat puni e tw tuang e. Kumna zaeng khou rui nzianmei nunc guay khou aniu saloumei hei, nang ai sei aniu tabui tuang panty khou lungcna bam tuang, gaymei tuang lat sa sana bam de, gaymei tuang taanv talouna bam de, gaymei tuang lungning ningna bam de. Nang lungning khou sina ningna bammei tuang taanv thay guay tei nang rui nang lungning rui na paap taanv bammei, nang lungning rui meic kai ta zauczi kala mamana bammei, swluai sw tiatmei tuang lungning sw bammei, hei guay tuang lungning tha, lungning ning patloumei tuang thay tei nang khou guang dat puni e tw tuang e. Simei tuang lat sa salou kummei tuang thay tei nang khou guang dat puni. Simei tuang taanv talou kummei guay tei meic kai ram khou guang tu ramei. Ramhmei thei nang pu pastor sw thena, nang kai reverend sw thena, ramhmei thei nang kai hei tingkum hei zu Ravguangc tuang siamruai sw guang thena, nang ta kuaklou puni the tw tu ramei. Nang rui taloumei thay tei nang laatow dat khang de. Aniu lu khou kumna swan e. Nang rui lingloumei nang tei dat puni, zanc pum swna linglou e thei, zanc pum sw makna suai makna tei ni, Bible khou nthanna hylou e. Nang ai asei, zanc pumc khou samei khou, Ravguangc rui chwn makmei khou, kandih tuang lungning chwn khou rui, kandih zat thangc talou bammei tuang, simei tuang taanv guay tei, nang ta zanc pumc sa latzan sw dat puni e. Nang bumaengh zat thangc Ravguangc rui chwnmei, Ravguangc rui laalou nuhmei tuang panty khou, Ravguangc rui kunmei tuang panty khei le khou, latpiuna gaymei tuang panty khei le khou lungcloumei tuang thay tei nang linglou bammei thu, mi tuang thay tei meic baihmei laatow ni tu ramei, nang laatow puni de tuang e. Kumzaeng khou rui nzianmei nunc guay, ai rui tatna salou nimei thu, Adam rui na Eve tang khamlou kan e, Eve rui na nrui tang khamlou kan e. Kummei tiki Ravguangc thu, thow ta latzan sw kan bo, nrui ta kamei latzan sw kan mak ge. Eve rana ta ni latzan sw kan mak ge. Eve ning khuay e, Adam ning khuay e. Kanei tuang paap tuang thay tei, kanei tuang taanc suailoumei tuang thay tei, kanei tabui tuang laatow kan tha. Eden pi kuang rui kanei tei hei nthau ganv kan e. Saul rui na Samuel khou, ai thu Ravguangc latpiu di ne, Israelmei nunc guay rui na Ravguangc latliam taanc ti khou rui na mi hei Amalekmei nunc guay tuang si, khouringh khou na tei kaniw tu bam tuang di ne. Saul tei kamei meic kai ram tang khamlou tuang. Kummei tei Ravguangc thu, nang de accountable swmei, nang tuang accountability tei Ravguangc rui zaucna bam e. Nang ruc de, nang rui taanc suailou tuang de, Israelmei nunc rui ramh e. Kummei zaeng khou rui nang ta Israelmei tuang guangc khou rui lat pat lana, David ti hei Israelmei tuang guangc tiswlou dat kamei hei tabui zaeng khou rui cho, nang rui taloumei tuang taanv thay tei, nang asei ai laatowna bammei tuang e ti tuang e. Pilat kala ta sa kan the, Jisu Khrista ta latdanv patna katuang latdanv khou swluai tuang de. Kummei tiki kamei rui na Roman sipai nunc guay ta, ramhmei tei Jewsmei nunc guay ta nkhamlou bam tuang. Kummei tiki katuang panty khou tabui tuang laatow kan bo. Aniu tradition tuang history khou zauc kai thei, Pilat guangc hei ne, khei simei, kanin simei, kalung puamc tanmei, taanv si taanvmei rui padik bammei pu khat the twna sa e. Katuang taanv phi thay guay tei kamei theihmei ganv khou, karana kata suicide swna kamei thei dat kan de twmei ni guay how e. Kumzaeng khou rui nzianmei nunc guay, kala ta sa kan the Ezekiel khou, Ezekiel 18:20, 30 khou, kana tuang paap tei kapu ru khou kei tu ramei, kapu paap tei kapu khou keilou puni, kana tuang paap tei kana khou keilou puni e. Nang pui gay thik, apu gay thik, anow rav kalum tan diki, ramhmei tei apu hei Reverend Evangelist diki, hei guay tei rui na tabui nungc sini nang tuang paap tei, nang tuang paap phi tei thu nang phang puni de ti tuang e. Kumzaeng khou rui na, aniu guay khou, meic guay ni khou ai salou nimei thu, nang asei thay makna tabui tuang lulung khou lungc bam sini, atuang panty khou nang examine sw la, Galatian khou Paul sa kamei khou na, ai sw bammei tabui tuang dai, twmei nang kakhan lana asei kaganv gay khou, gay taanv khou aniu taanc dat mak ge the. Katang thangc nang lunghlaic dat bam tei sa di the. Saul guangc tei ne, kamei hei, o, Ravguangc rui ata kumna dinclou ding the ni, ata kum salou ding the. Kummei tiki ai atuang duty, Ravguangc rui saloumei tuang latdanv guay tei ai piu ti mak khou rui ding the. Ai rui piu ni phaan tei Israelmei nunc guay tang khamlou tina ding the. Kamei katang thangc lunghlaic dat lana, ai Ravguangc latdanv piu makna maansei ta pingna taanc ding the, twmei kum sa e. Ata kuaklou tho. First Samuel taw sa kei kamei tuang 15 tuang 24 tuang last part zauc kei the. Saul katang thangc kamei lunghlaic dat kan de. Ai suai ding the, Ravguangc latdanv ai piu ti mak ding the. Kummei tiki kamei kaganv ri khou lunghlaic timei thu, kata Saul ti hei Israelmei tuang guangc khou rui lat pat lana, David ti hei guangc khang tiilou dat kan e. Aniu guay hei ni sei, aniu taanna bammei tuang taanv guay hei aniu kakhatlou mak khou kaganv ri kan ni the. Nang thei thangc lunghlaic dat bam se, nang tuang taanv phi tei thu nang suai makna, nang rui lingloumei tuang taanv phi tei nang laatow dat khang de. Zanc pumc khou nang ling bam tuang ni sei, bumaengh pumc khou lingna bam tuang ni, aniu meic guayna chak lana, Aniu ne kaganv ri mak khou asei hei lunghlaic pat lana gaymei tuang taanv tei aniu taanc khou, nang taanc bammei tei, nang tuang paap tuang karit tei accountability nang ruc de, nang khou responsibility nai de ti tuang de. Karit la nimei thu nang dawnmei answerable. Nang mi tabui tuang taanc suailou tuang twmei ganv khou meic baihmei dawn tu ramh e. Ai rui mi talou tin the tei dawnmei nang de ti tuang e. Nang paap lam khou dawnmei tei nang de. Asei nang paap guay tei anei tabui tuang taanc bam bo. Hei khou tei aniu examine swna asei hei Saul guangc kumna kaganv ri khou lunghlaic mak khang, gay makmei tuang taanv guay tei aniu pat patna lung khou twmei aniu mei guayna khou kariatlou ni e. Revelation 22 tuang 11 khou sa e, zauclou, ai katumcna guang puni the. Kamei kamei rui taloumei tuang chuat tei theilayna swan tii khang ai swan phungc guang puni e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu tuang khamhmei nungc, mi tuang tingkauh guang kandih khou aniu phungc kumei ganv khou, aniu tingkauh kandih guangmei khou nang ai sei taloumei tuang taanv thay tei nang tabui tuang thang puni cho? Aniu ni gay taanv taanmei nunc sw khou, simei tuang taanv guay tei ganv pat lana aniu tuang panty khou sei hei nang tuang panty khou taanna bammei tuang accountability thow cho tw nang rana nang tuang paap khou nang ruc de ti tuang e. Nang de karit la nimei, nang pui nang pu rui, nang now nang na rui meic baihmei, nang tuang paap tei, nang tuang huaymei tuang paap tuang taanv thay tei kaniw khang tiilou ni tu ramh e, nang khou laatow puni de. Kumzaeng khou sei kathauna aniu gay taanv ta lana aniu tuang taanv guay tei nkhamhpui nungc thow khou keylou puni zai tu nang khou akhou keylou puni de. Kumzaeng aniu guay tuang panty khou gaymei tuang taanv ta lana nkhamhpui nungc aniu Ravguangc tuang suaihiam tei laatowna lungmei nunc sw khou ti thu, nang ai asei aniu tuang paap guay tei kaganv ri mak khou kalai patna gaymei tuang panty khou lungc lana suaihiam laatow khou twmei guayna khou kariatloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui na mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho.